Tere kuulama uudiseid, stuudios Rohkede Velak. USA presidendi Donald Trumpi administratsiooni tänaviise pressiteate kohaselt on president meelt muutnud mitmetes tähtsates rahvusvahelistes küsimustes. Mõned tunnid tagasi saabunud varahommikune pressiteade aga märkis, et aset on leidnud uus meelemuutus. Poole tunni eest andis aga presidendi pressiteenistus teada, et Donald Trumpi sõnul on vahepeal tehtud head tööd ja seisukohad olulistes küsimustes tuleb siiski ümber hinnata. Hetk tagasi anti presidendi eriesindaja poolt teada, et pole teada, millistes küsimustes millised seisukohad on ja kas need on muutunud või on kogu aeg sellised olnud, aga Ameerika Ühendriikide peale võib edaspidigi kindel olla. Ja Eestisse. Valitsuse arvutuskeskus annab teada, et riigiametnike pideval palgatõusul on paljude teiste palgasaajate jaoks positiivne roll. Kui riigiametnikud saavad üha kõrgemat palka, siis tõstab see ka keskmist palka, millest pool on kokkulepete järgi alampalk ja kes tahab, et alampalk aina tõuseks, peab esmalt soovima, et riigiametnikud kergitaksid oma palgaga keskmist palka. Riik on oma inimeste peale mõelnud ja mitmetes ametkondades on ka juba pikemat aega tööl ametnikud, kelle ainsaks ülesandeks ongi palka saada ja nii Eesti rahvast aidata. Veel rahast. Valitsuses arutati taas pensionisüsteemi tulevikku. Süsteem sellisel kujul ei ole aga muudetud olemuses jätkusuutlik, mistõttu otsustati paika panna pensioniiga, mis on viimaste kalkulatsioonide kohaselt 69 aastat. See tähendab, et inimene on pensionil 69. eluaastani, pärast mida pension lõpeb. Kui see aeg täpselt kindlaks määrata ja piirata, mille kestel inimene pensionil on, siis võib juhtuda, et 2 või 3 aastat on võimalik inimesele maksta ikka korraliku pensioni. Pärast pensioni lõppemist saab inimene tööturule tagasi tulla. Praegu on tööiga ajaliselt piiratud, pensionil aga võib inimene olla kas või 100 aastat ja see seabki riigi suure surve alla. Kui inimesel on teada, et ta saab pensionil olla teatud kindla perioodi, siis selle perioodi lõpu lähenedes saab ta otsustada, kas minna tööle tagasi või liikuda hoopis suurem samm edasi. Ja värske eestimaalaste alkoholi tarvitamise arenguid kajastav uuring näitab kindlaid suundumisi selles suunas, et hiljemalt 10 aasta pärast ei kujuta alkoholi tarvitamine enam Eestis mingisugust probleemi. Kui arengud jätkuvad samas suunas kui hetkel, ei olegi 10–15 aasta pärast inimesed enam võimelised tegema ühtegi sellist tööd, mille eest saada palka ja seega ka osta alkoholi ja samuti ei ole inimeste intelligentne suutlikkus enam võimaldamas ka alkoholi iseseisvalt kodus toota. Täielikult lõpeb alkoholi tarvitamine Eestis hiljemalt aastaks 2045. Eetris olid uudised.